Dan derajat yang kedua, cara mengatasi keinginan perut, bahwa memakan mereka itu akan makanan di dalam sehari dan semalam sekira-kira setengah mud, dan yaitu satu roti dan lebih sedikit. Demikianlah yang diadat oleh Saidina Umar radhiyallahu an. Memakan ia akan makanan yang sekadar itu. Dan demikian lagi kebanyakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beradat mereka itu memakan pada sehari semalam setengah mud, seperti yang demikian itu karena adalah mereka itu memakan sekira-kira tujuh suap atau sembilan suap jua, yaitu sekira-kira memenuhi satu sulus perut jua. Dan adalah makanan mereka itu pada tiap-tiap 7 hari satu gantang. Dan derajat yang ketiga, bahwa memakan mereka itu akan makanan di dalam sehari semalam sekira-kira 1 mud, yaitu dua roti dan setengah, yaitu lebih daripada memenuhi satu sulus perut. Dan inilah martabat yang terkebawah sekali pada iktibar orang-orang yang menempuh jalan akhirat. Meunyoe na peureulée carông, tanyoe beukuat ingatan. Leubeh-leubeh geutanyoe pelajar. Pelajar, ureuëng-ureuëng nyang sedang belajar ilmu agama nyoe lagée geutanyoe. Le that pantang jinyak tajak beuet. Artinya, geutanyoe tateubiet dari gampông, tabeudôh tajak meuranto dalam pesantren, meunyoe kheun ureuëng jameun tajak meudagang. Nyoe lagée buet geutanyoe nyoe, meunyoe kheun ureuëng jameun meudagang. Meudagang nyan dalam bahasa droe, dagang, pah, ya. Meudagang, meunyoe bahasa pasaran jih, meukat. Orang berniaga. Meunyoe bahasa pasaran, terjemahan hari-hari, orang berdagang. Meunyoe dalam bahasa Indonesia, ureuëng niaga, berarti terjemah ngon bahasa Aceh. Tapi nek-nek tanyoe jameun, ureuëng-ureuëng tuha awai, keu ureuëng jak beuet nyang hana woe-woe lagée geutanyoe. Peu kheueh toe gampông, jiôh gampông, nyang jeulaih geutanyoe hana tawoe. Tamé beukal dari gampông seala kadar. Tujuan dasar ingin menuntut ilmu agama. Ureuëng Aceh jameun geukheun keu ureuëng modern geutanyoe, meunyoe geutanyong, meunyoe geungieng lé ureuëng tanyoe ka tamé tah, ka tatijik bajée. Geutanyong, "Ho ka neujak?" "Lôn keuneuk jak beuet." "Pat?" "Ka jak meudagang." Peue treuk makna meudagang? Kita sebenarnya sedang berniaga. Berniaga di dunia, untung, laba dan ruginya nanti setelah selesai perhitungan di hari akhirat kelak, di hadapan mahkamah Allah, rugi tidaknya seseorang di saat selesai persidangan. Dalam Al-Quran, Allah neupeugah, neuyue ceritakan, neuyue peugah lé Allah melalui Baginda Muhammad bak para sahabat. "Ala an tadulla tijaratan lan tabura." Adakah kalian tidak kepingin aku berikan satu jalan, satu perbuatan yang namanya niaga, yang pada niaga itu lan tabura, tidak ada cerita kerugian. Na meukat dalam donya nyoe hana rugoe dari phon tameukat sampai ngon maté teuh. Laba sabe-sabe. Niaga nyang pakiban, kita berniaga dengan Allah. Geutanyoe beulanjakan, nyang nan ureuëng meukat na beulanja, istilah jih beulanja ataupun jak meubloe. Ha, tuka tamah barang. Jak beulanja lagée tanyoe jak u keudè, ho neujak, keuneuk jak beulanja siat. Beulanja peue? Lôn keuneuk beulanja bacut. Beulanja peue? Hai lôn jak beulanja barang lam kios. Lôn jak beulanja barang lam kidée, meurôh kidée teuk, meurôh pangkai. Beulanja. Dalam bahasa istilah jih jak beulanja cit. Tanyoe peue atra tabeulanja. Kita membelanjakan nyawa, membelanjakan uang, harta, tenaga, pikiran, tapakai untuk urusan akhirat, berarti geutanyoe teungoh tameukat inoe dalam dunia nyoe. Jadi bék lheueh tabuka kidée, tabeudôh geutanyoe gohlom tameukat, ka taplueng. Barang ka lheueh tapasoe, ka imé becak-becak ineuk puwoe barang, ka sagoe bintéh. Laén puwoe lom tatanyong-tanyong. Hai lôn kareuna reuncana lôn puwoe keudéh u gampông, lôn peureulée panyöt. Meusilusen, oh, meunyoe silusen hana, nyang na samprong saboh treuk. Saboh samprong panyöt. Kiban taneuk meukat. Nyan meukat nyang han sép modal. Maka sigohlom tawoe, nyoe tanyoe teungoh tamita modal. Watée kawoe singoh neuk, watée awak droe keuh ka kawoe singoh i Rauhul Mudi nyoe, kon lagée Rauhul Mudi watée ban trok teuh. Ban trok teuh u gampông. Bék tabayang lé geutanyoe meunyoe teukeudi trok teukeudi u gampông watée tawoe, nyan lagée inoe ju ramé-ramé teuh. Nyoe lagée lawét nyoe teuh. Bak beurangkasoe jeuet tapeugah haba. Hana bak droe jeuet talakée bak ngon, hana bak ngon nyoe jeuet tapeugah bak ngon jih. Artinya kita punya sahabat yang sama-sama sepakat, lagée ka sepakat uroe nyoe. Nyan keuh jeuet bék tameudawa-meudawa. Persahabatan yang terbaik adalah persahabatan yang kita dapatkan di lembaga agama. Setia. Kesetiaan nyang seubeutôi jih nyoe keuh bak sabe-sabe beuet. Meunyoe bak ureuëng hana jak beuet, hana seutia, hana tatu'oh meuseutia kadang. Makna seutia peue? Saling, paling tidak, saling mendoakan kepada sesama kawan. Cit tameudoa, bék tameudoa keu droe teuh. Meudoa keu ngon. Ya Allah, Tuhanku, neubi lôn, bri lôn dong hidayah, beumeureumpok, neubi iéleumé nyang beumanfaat. Dan neubi, ya Allah, iéleumé nyang beureukat keu lôn dan keu ngon lôn. Ya Allah, lôn kayém lôn dong, na ngon geutanyoe teungoh susah. Tinggai u gampông jih. Yo, ikot icok gampông igob. Hana rhot ititép ureuëng nyan, hana rhot ijaga bak peulisi. Tuwoe ipeugah nyoe lôn keuneuk jak u Jeunieb, keuneuk jak u Rauhul Mudi, keuneuk jak beuet, neujaga gampông lôn siat. Nyoe inoe ceue gampông lôn, pintoe rot lôn inoe, nyoe teukuwoe treuk nyoe pajan rot lagée thot. Trok keunoe meudoe treuk hai teupat dah. Tinggai di keu jinoe rot. Tinggai keu empu manok. Tinggai keu aneuk tulo. Tinggai keu aneuk nok. Tinggai keu mirah peuti. Tinggai keu aneuk geu teungko. Tinggai keu geu kawi. Tinggai keu moto remot. Tinggai keu buthu. Tinggai keu moto boh lupieng. Ureuëng nyang na watée ijak keunoe hana soe ngieng. Paki moto boh lupieng nyan, teuh woe icok igob. Meumita teuh alasan macam-macam tu. Nyoe ramé-ramé geutanyoe sama mandum naseb. Peue sama? Sama-sama susah. Na ka deukon susah. Ipeungeut lé jén. Kan sabe lôn peugah. Nyoe peu kheueh ureuëng barô, peu kheueh ureuëng awai. Maken awai, maken treb geutanyoe hidayah, nyan maken rayeuk godaan. Bék tapike ban ka rayeuk dah hana lé godaan. Makin rayeuk, makin raya godaan. Geutanyoe ban trok nyan ipeuyô lé Iblih ubé ék deueng. Pakon meunan, lagée nyan kaedah Iblih. Ka jeuet uroe nyan ka lôn peugah até iklik soe na ni. Pai. Na inoe nam jih. Ibu Luhoi. Pai. Hana inoe nam jih, oi. Na inoe. Ya, teutap lah, ya, ibu lah. Peugah ya, ibu lah, biar. Nyang hana kujok polisi. Pai. Nyang keu jeuet tapeugah. Duek, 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 duek. Nah, lagée takoh ôn namiet binéh jalan. Peue tapeugah? Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Cara Iblih menjebak aneuëk Adam supaya manusia cucoe Nabi Adam bék seulamat donya dan akhirat, ipeuleumah alamat Iblih ngat na ngon jih dalam neuraka. Kiban cara Iblih ipeungeut ureuëng? Nyoe lôn kupeugah lom malam nyoe, nyoe bék lé meu-Iblih singoh. Kadang-kadang jin nyan payah taseupo di. Awak kah bék meujin-meujin keuh. Nyan watée meujin, jin nyan iduek bak droe keuh. Iji meusadeue bak geutanyoe, watée taseupôt keunong droe keuh, ka peugah teuka tapoh kah. Meunyoe keu ureuëng jameun peue, hana kupoh kah, lôn kupoh jin. Man keunong lôn kah? Ka peugah bak jin bék meungon ngon kah. Ilôn jameun nyan watée beuet-beuet idéh meulasah, beuet di gampông, beuet bak minék. Ha. Almarhum nék lôn, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ko sakét-sakét keujuti nyan, hana kudeungoe keujuti, cara keujuti nyan. Hé, kumeurunoe-meurunoe hanjeuet ku. Sakét that, dalam teungoh teusakét. Geutu'oh haju cuti nyan. Ha, keunoe keu buluh. Keunoe, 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 keunoe. Keunoe duek. Ha, keunoe keu duek. Ha. Ha. Ha, duek inan. Ha, inan duek. Ha. Jih meugreb ka? Ha, meugreb bèk tameu'èh bilék, meuteukeudi nyoe, nyoe droe karab puléh keuh. Ha, meunyoe le sidroe, nyan irumpok lé jin nyan, jin daerah nyoe gura-gura hi. Nyan meunyoe irumpok peuplueng lam uteuen jih, tabang larée, hai teuk, hai po. Ha, duek keunan bèk leupie that. Ha. Nyang keujeuet lôn peugah han lôn bi duek-duek sidroe, taduek sidroe nyan, nyang keu watèe Iblih. Yasudduna anil ilmi, dia berusaha sekuat tenaga menutup pintu belajar bagi para cucoe Nabi Adam. Ini peuleumah pikiran jih. Nyang diseurang lé Iblih kon geutanyoe tok. Nyang ipeungeut lé Iblih, soe Iblih? Makhluk Tuhan yang diciptakan daripada api. Dia akhirnya tertanam dalam jiwanya iri dan dengki. Akhirnya dia berusaha menghancurkan Nabi Adam dan keturunannya. Kenapa? Karena dia menyangka Allah sudah tidak sayang kepadanya. Dihasut ubena makhluk Allah nyang na dalam dunia, mulai daripada dalam syurga sampai trok lam donya, Iblih mantong dihasut Nabi Adam. Ngon gara-gara kedatangan Adam, akhirnya Allah mengusir dia. Nyan ban ifitnah. Ibeudôh Iblih até ban trok ikeunoe donya hana ngon imeusidroe. Na geutanyoe ija Iblih. Iho bak binéh laôt. Ka laôt leuncang. Lom na gampông watèe nyan. Ija Iblih jak dong bak binéh laôt. Eungkôt ka na lam laôt. Mai leungkôt jameun kon lagèe eungkôt lawét nyoe. Eungkôt lawét nyoe imeu'en bak teungoh laôt. trok, bahkan inong trok bak até laôt, hék teutaceuet-ceuet han trok. Gampông kah, ceuet. Ceuet-ceuet. Hék teutaceuet takawé han trok keudeh. Pakon? Eungkôt lawét nyoe kayée. Meunyoe eungkôt jameun meunan bidang beusi, tapi lam ie kayée darat. Ie darat meuninggai. Ha, hana ie main bola bidang beusi. Lé-lé bidang beusi meuninggai. Sabab teumpat eungkôt lam ie. Beudôh Iblih jak dong bak binéh laôt. Di eungkôt hantom ieu makhluk lagée Iblih, meujak ngieng teuramé-ramé jak nonton. Pakai ngon-ngon mé teuco-teuco. Ha, mé na keumuan. Na jamé ai peugah. Tho hana kutuné jamé. Tak gura hi, ka lagée hi tanyoe. Bukan pane sama Iblih ngon eungkôt. Laén lah hi. Ha, lagée kaméng ngon leumo beda lah. Jadi Iblih meupeugah reuh, "Hai tanyong lé eungkôt mungkét. Ni awak kah? Bak gampông keuh. Hana ka trön keunoe koi kah?" Kiban meulangue Iblih pun ikui. Hai jih awak barô wana idong tangoi. Bangai. Nyan jih ka geuuse lé Allah karena berbuat jahat, menghasut Adam. Keuji tanyoe meunyoe peureulée ék dang deh bék brok-brok akai. Bék cemburu-cemburu keu ngon. Nyoe tanyoe ka mulai dalam ujian. Kalau lôn peugah bak pengajian beuklam, nyoe geutanyoe ka dalam ujian. Ujian pakriban? Ujian ék glah. Mah na pengumuman-pengumuman ngon biasa gurée ujian, gurée ujian, gurée maséng-maséng. Hanya gurée teubalée nyang teuoh boh nilai ureuëng droe. Nyoe geuboh nilai, mulai daripada kelakuan, tingkah laku, jeuet ék u balée, jeuet meuulang, jamaah. Ha, kon kitab tok, sopan santun, cara bergaul, trok bak gotong royong, trok bak adab makan, cara berbicara. Ha, kiban adab manoe dan lain sebagainya, geupeubeuet ka lheueh mandum. Maka semuanya ada dalam nilai. Meunyoe hana ék glah nyoe bék klik-klik. Ôn peugah lé droe, "Nabi ai lôn meunyoe hana ék glah han kujak lé, thoi jak kah keunoe nyan na kujok meunangan gampông keuh." Ka jatan keuh. Ilôn sabe kupeugah, seunang keuh meunyoe hana. Meunyoe dit ureuëng seunang. Maka hana ruboh teutat, ie kulah dit habéh. Listrik hana le that habéh. Bilék ka longgar, dan tamah laén hana péng. Na seumpit-seumpit teumeunoe. Maka nilai nyoe dari gurée. Lôn cok nilai dari gurée. Persentase terakhir bak lôn. Nyoe kon masalah A ngon kon A, meunyoe A teuh hana tapeugah lé. Nyoe ka lôn peuingat, bék tuwoe-tuwoe. Gurée nyoe geuturi kan. Meunyoe tapeugét gurée gantoe, taundang ureuëng untuk peugét ujian, rupanya hana gét normal perjalanan jih. Ka. Lé Iblih peugah bai nyang meunilai ulée peue-peue di upat Nabi Adam. Macam-macam dipeugah. Hai eungkôt pih hana ieu Nabi Adam lah, ipeuteh ju. Hai peugah na makhluk tagura hi, ka pulan, ka pulem, om punyueng, boh idong, hai peugah ji. Lheueh trok jih lôn-lôn payah minah ka meunoe ka meudeh. Lé eungkôt ideungoe keuh. Imeungieng-ngieng keuh. Imeusah-sah ini teumayang dah hai jeuet. Beungéh na Allah. Iblih, karena eungkôt yak peungon Iblih, yak deungoe Iblih meuupat, eungkôt hana dimeuupat. Deungoe tu. Nyan inan dalam asal mula hikmah Allah Taala neubri. Entah eungkôt na ipeugah haba ngon Iblih, nyang pa gampông kah dari pat kajak. Ha, pakon meunan hi keu ikah. Pokok jih na ipeugah haba lah sikrek dua krek. Mai tengok na deungoe. Putra ipeugah. Neupinah lidah eungkôt lé Allah. Na ka reumpok awak kah seulama ka pajoh-pajoh eungkôt, eungkôt meulidah. Nyoe binoe ka hai kok treb ka kumoe gampông. Na meureumpok eungkôt meulidah. Di gampông droe ka beulôh na. Eungkôt na lidah na. Kadang na. Ha, kah ka lakée woe that, ka na ngieng lidah eungkôt dah. Hana lidah nyang keu. Pakon? Geutarék lidah karena dia bercakap dengan musuh Allah. Beungéh. Nyang keujeuet geupeuhareuem meuupat. Geupeuhareuem beureughibah. Hana geusuet lidah uroe nyoe lé Allah Taala uroe lam donya, tapi nanti lidahmu akan digantungkan di api neraka. Hanjeuet peugah-peugah keu gob nyan. Meunyo ka hana teupeue peugah, cok Quran beuet. Cok buku Dalail meudalail. Cok kitab Raja Seulaweuet meuseulaweuet. Nyan ubat teunang até. Kon kli. Kon wét-wét. Ulôn puplueng-puplueng tah. Pike lé ureueng peue mungsi, peue gumpa ini bilék nyan sabe-sabe. Nyoe na lé aneuk khém-khém sama mandum. Engkau puluh kali geulapor ngon bak lôn baroe seupôt. Ban trok lôn. Ha, geujak aju. Assalamualaikum, Biya. Ha, keunong, ho lidah. Bilék. Ha, teungoh teupeu teungoh beuna lidah, ikat bak ulèe, seurubat. Ha, lôn kalon kana lidah. Ha, kahi ju. Tanyong kiban ka beureh, nyoe ka Biya. Nan teupeu cita-cita geuh nyan, nan keujeuet neubela siat. Nyoe kok hék ka kupreh ureueng inoe dayah nyoe karab 7 thon. Nyang na kudeungoe cita-cita droen, nyang keu cita-cita Teungku Buloh. Meunyoe geuplueng, lam buloh kupasoe. Ngat bèk até geuplueng. Na geupeugah ka cita-cita geuh nyang ureueng droen? Gohlom. Iga nyang geutanyong bak lôn. Ti uroe nyan, ti uroe nyan ti brat meujén keu uroe nyan. Ha, ti lheueh jih jén lam paya jih, reuncana taneuk peugöt keu kulam gai minah jih, itu maya gaya. Awak droe keu kalai itu maya kawai. Ladôm teuka imumpung bak wakah. Hana minah lé ju ka hi jén tadi. Ha? Geupeugah nyan, teuka dudoe. Lôn Abiya nyoe kuat beuet keunoe hawa ku ilôn. Hawa geuh nyan, artinya cita-cita. Cita-cita itu mimpi. Bolehkah kita bermimpi? Ketahuilah, kehidupan di dunia diawali daripada impian Anda. Tanpa mimpi tak ada kehidupan. Kalau ingin mencari kehidupan yang lebih baik, maka bermimpilah. Putra makna bermimpi, gantung cita-cita. Idong keu buloh geupeugah, lôn tanyong bak nyan, idong na teusigohlom neuklik uroe nyoe. Watèe neujak di gampông, na ureueng gampông nyang jiteulipon lôn. Abiya, awak gampông lôn ék dong, ék lôn peugah. Kiban ipeugah? Ipeugah até ija beuet nyang jih si ék ideh-ideh nyang hana malém hana iwoe. Na nomor HP nyang pat. Ha, nyan teuga nyan ureueng teungoh susah keunan ureueng, ha, ikirém SMS keu lôn. Abiya neutanyong saban nyan, geupeugah ék gob geudong ideh. Lôn peugah mandum na dalam godaan. Yasudduna anil ilmi. Iblih reuncana ineuk peungeut manusia bèk roh geujak, jak beuet barangkapat. Saho bèk roh tabeuet. Ladôm Iblih digoda tanyoe. Hai goda mak teuh. Ipeugah lé Iblih bak ma tanyoe, "Bèk kajak jok aneuk ku dayah manyak that. Nyan teuh ipajoh bu ka labah lam idong roh." Ha, kiban ka jok aneuk manyak mirah-mirah u dayah, nyang icok lé cangguek meusaweue utat. Hana mampu lé. Nyan soe kheun? Kheun ma. Bak soe geukheun? Bak ureueng nyang mantong na aduen, bak ureueng nyang mantong na ayah. Kan kapreh ilèe bah tamat SMP, SMP. Tantang teuka tamat SMP ureueng ka ubé-bé tamè. Ladôm aneuk kuat. Iblih hase itamong rot geutanyoe, nyoe lagèe awak droe nyoe, nyoe seperti mujahidin-mujahidin. Ureueng muprang, bèk teungiek-ngiek. Tanyoe nyoe mujahidin fi sabilillah. Orang yang berjihad di medan pertempuran, membela agama Allah. Maka bèk cengeng. Hana peue-peue kali mo, kiban teuntra kli. Tanyoe teungoh tamuprang. Tideh musoh nyoe timak geutanyoe, oh, bèk lé, kami itu sikrek. Aku nulap ié mata, cocok. Reumpok pasoe na granat lam kolor teuh. Kaci bayang meunyoe beureutoh aneuk granat, aneuk granat, aneuk granat lam kolor, putra tinggai. Tanyoe teuntra nyoe. Maka hanjeuet gunda. Lôn até lôn jak beuet jameun. Até lôn jak beuet jameun, ubé gobnyan cit. Ha. Na putô baroe jih lôn kalon putô tiban tamong dayah Kuta Krueng, putô jameun. Desya Rumpok, idéh dayah Kuta Krueng geukirém putô nyan bak lôn. Ubé gobnyan bah. Han kupatéh lôn droe keunoe nyoe gobnyan. Cék lôn that. Nyan jak u Kuta Krueng. Nyang kubuluh na hana geuklik, hana geuklik keu lôn klik. Droe biar neuklik saja mun. Bèk tamoe ju huma teuh. Teuh tameurah keudroe tasikat-sikat na sikat hai tem jak. Até lheueh taboh sabon, tacok sikat, tarhah jandok, idong sikat. Hai taklik. Na ureueng rayeuk-rayeuk di sampéng tanyoe kon ibantu rhah. Ipeugah jak lom. Ha. Soe kheun ureueng nyan? Ha? Jak lom, manyak-manyak jak u dayah. Treuk mo. Soe kheun ureueng nyan bak filem jih? Ha? Pai. Hoi ka? Hana jak beuet lé. Oh, hai bodoh antok. Nyang bak kheun keu gob ureueng, keu thai keu ureueng. Ha, Wendra. Pageue, ci udah keuneuk ngieng. Ci ngieng ci udah, ci udah na hi kah udah. Oh, udah. Keu kai keu ureueng nyang ka dia peugah filem ke? Oh, na jak deh. Ai lôn keuneuk jak u dayah. Ah, manyak-manyak jak u dayah. Rot dayah mau ai keu. Pak gampông jih ngat tak coy. Ha? Lôn tamai. Peue gampông? Glah padub jika ureueng nyan. Soe nan ni? Soe? Riki. Rizki. Nyoe ka kupeugah pengumuman, nyoe na awak lôn tamai empat. Pak gampông na? Ilôn peue gampông? Tablang. Nanti ka teupeu hidup ka sedot. Ha, nyoe treuk takirém foto-foto inan meutai bak keundo kah? Cok foto jih meuh keunoe bak filem, keuneuk peugah pengumuman, keuneuk yue seutôt bak Polres, hoi ni belum. Jih na ipeuhabéh breueh Polres Lhokseumawe. Na ka ngieng kan Polres jak-jak keunoe jak u dayah kah? Mé breueh ya, jok breueh ka, jok seudeukah, jok nyoe, jok jih. Lé ipeuhabéh breueh ka nyan, iplueng, dong beukong. Ha, preh di gampông bèk beli. Ha, nyoe takirém su keudeh, mungken hana geuteupeue lom jih ka iplueng. Ilôn watèe lôn jak beuet jameun bèk gobnyan cit, kurhai jandok. Óh watèe kusikat, hai jak sikat. Hai tatigon. Óh watèe ipeugah lé ureueng bèk kasikat di jandok, kok bangai kok kah. Memang si bangai deh, lé bangai kheun lam bangai. Ha, na udeb meunyo ka carông jih ka ibantu that siat. Ha, meunyo ka carông ka burai gah dah peugah. Nyan pih hai tem. Rupanya si kon hai tem. Kon dipeulunco geutanyoe. Meunyo bahasa uroe nyoe dibuli. Woho, meukai kheun ju. Nyan lé kheun droe pih tai teupeu. Tanyoe inoe dayah nyoe, tanyoe teungoh geutéh, téh mental. Geusengaja lé abang-abang tanyoe hana geupeureumeun geuneuk ngieng tanyoe dub na mandiri. Geusengaja geupeukaru. Kon geubuli, kon geupeukaru, kon geupeumalèe. Teutapi geuneuk kalon, étna na mental. Sabab tanyoe watèe tawoe dayah, kita yang berhadapan, yang geutanyoe hadapi, kon ureueng lam dayah. Tanyoe berhadapan dengan orang-orang yang ada di tempat geutanyoe tinggal. Yang mereka tak paham dengan kehidupan yang sebenarnya. Tanyoe hana muphom cit. Tetapi ada yang perlu geutanyoe robah. Na taneuk mupakat. Taneuk peuturi, ureueng-ureueng tuha lawét nyoe doro teuk meuninggai geuh. Nyang ka hadapi lé awak droe keuh singoh saboh meunyo na panyang umu keuh. Meunyo awak droe keuh panyang umu i rumpok rayeuk ka beuet inoe nyang treb, ka jeuet ka seumeubeuet, na aneuk murit keuh. Lôn ka lôn meujanji, beurangkasoe mantong nyang seumeubeuet inoe rumpok seumeubeuet. Teungku Trumon meuteue, ikai nyang keuneuk woe gampông nyoe. Geubi ileumèe keu gobnyan lé Allah Taala, geujak lingkeue gunong geuwoe gampông. Jiôh that gampông ikai nyan. Dan gobnyan orang pertama nyang dari Trumon nyang jak keunoe. Pat ilèe Trumon nyan, Nabi, ya? Karena ureueng nyan nanti lôn woe trok keunoe. Trok keunoe tamong rumoh sakét. Rumoh sakét, tamong rumoh sakét teugalom puasa. Nyang karena ka hék lôn that-that. Hana uroe-uroe malam lam perjalanan kamoe minggu-minggu, trok lewat gampông gobnyan lôn jak. Blah deh Aceh Selatan. Aceh Selatan nyan pat, nyang keu Aceh Selatan. Pane Aceh Pidie mana mantong Aceh Selatan. Gét that jai gunong payah talingkeue, nyan lauteun nyan tatamong. Lewat Aceh Selatan, talingkeue Bakongan, lewat Bakongan, baru trok u gampông nyan. Lheueh gampông nyan peue gampông? Sebulu Salam. Lheueh Sebulu Salam peue gampông? Sidi Kalang, ka iwoe nanggroe Batak. Nyan ka Medan. Saboh gampông lheueh. Gét nyan, lheueh gampông gét nyan, na Aceh saboh trok Sebulu Salam. Nyan singkil laén jalan. Lingkeue keudeh Sidi Kalang. Kaban jahé, Brastagi, ka Medan ju. Ha, meunyoe teukeudi tatamong tapeulurus, hana tamén uneuen, tateupat ju ataupun tamén wie. Ha, ka keudeh u Kuta Jani. Jiôh that. Geuwoe gobnyan inoe, tameudoa beu geudong. Beugeubri lé Allah Taala keukuatan keu gobnyan. Beuneubri keuseuhatan nyang sempurna. Ka lheueh geuseumeubeuet inoe. Aneuk murit nyang gobnyan seumeubeuet inoe, puwoe. Pakon puwoe? Ngat na ngon tabantu. Ilong teuh lôn woe keunoe, uroe lôn mudi sidroe lôn woe. Lôn woe keunoe nyan sidroe lôn woe. Woe dari Mudi nyan sidroe keunoe. Artinya hana lôn puwoe aneuk miet di dayah, hana lôn puwoe ngon di dayah. Walaupun na neujok, neujok ngon, lôn peugah nyoe ka peureulèe tapeugah treuk. Caci woe ilèe. Pakon hana lôn puwoe ureueng dari dayah? Karena ka lheueh lôn seumeubeuet majlis taklim, ka lheueh lôn meuduek-duek ngon ureueng gampông siat teumpat. Na lôn duek meuduek-duek di Palembang, na lôn meuduek-duek inoe Jeunieb, na lôn meuduek-duek di Pandrah. Ka lheueh na majlis taklim bacut-bacut teumpat. Ateueh dorongan daripada ureueng lam Jeunieb Raya, coklah keusimpulan jak mita paya nyoe jameun. Ngon ureueng nyan lôn musyawarah. Peugah bacut-bacut. Na trok ureueng dari Mudi, hana talakèe. Maka lôn cuba. Awak droe ka teungoh teuka woe, lagèe lôn woe cit. Kadang uteuen-uteuen teuh leubeh kacah. Untuk takembangkan agama Allah, yang hanjeuet menyerah, menyerah daripada perjuangan, maka kamu itu pecundang, orang mengkhianati agama Allah. Hai, tatanggung jaweueb lam neuraka teuh. Engko buloh kan kalau kujok aneuk murit. Tahu aneuk murit droe kah? Keunoe ni? Ni. Ni, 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 keunoe, keunoe, keunoe. Nil, sini, sini kau. Ha, sini, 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 sini. Ha, bentar, bentar. Sini, sini, sini. Sini sebentar. Ha, Rahman, keunoe. Ha, nyan jih hana si ubak kuboh. Ha, pada dia bagus. Ha, satu lagi mana? Kah naruh ni? Naruh jih? Ah, dong. Bèk, bèk, bèk dawa. Tak nyang meuleuh kupeugah nyoe dawa-dawa, teuntara tapi teuntara mana je dawa. Meutimba angon tu. Ah, droen geuboloh cidong. Nyang ngaku, ngaku peduli tiga treuk mana. Ha, kaji Quran ni karab. Beugagah cu. Iban teuntara ngi, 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 ngi. Ci beugagah cu, siap, siap. Kiban ureueng siap geurak lé. Bèk meunan. Ha. Jaroe beulurus. Ha. Nyoe gobnyan limong. Ha, roh saya di sidroe treuk. Gobnyan lôn jok gurèe Quran, nyoe ureueng nyoe peue geuh, nyoe teuh geumeuduek-duek geumeurunoe Quran bak Teungku Buloh. Ha, Teungku Buloh nyan ka jeuet Quran. Ha, Quran ka jeuet. Ha, oleh nyan, peue nan ni, tajwid nyang ka rhoh, bèk nyan ubit geuh. Jadi awak nyoe, ha, gurèe tho, Teungku Buloh. Oi, kheun lé Rahman, pakon nyan gurèe? Awai trok lôn. Nyoe uroe nyoe Rahman ka awai trok. Ha. Ngerti kau? Yang Abi ngomong ngerti? Enggak. Siapa lebih duluan sampai kemari? Kamu sama Teungku Buloh? Kamu udah berapa lama sini? Udah setahun lebih. Setahun lebih. Quran udah bisa belum? Belum. Belum. Teungku Buloh udah bisa. Teungku Buloh udah pandai Quran ya. Ha. Jadi, kemarin malam, Abi yang ngomong sama Teungku Buloh, kamu termasuk orang yang akan, hao kaja. Dong. Oh, cukup. Kamu belajar Al-Quran, kalau ada waktu senggang, belajar Al-Quran. Misalnya ba'da asar. Belajar Al-Quran sama siapa? Sama Teungku Buloh. Mau nggak? Mau. Nyoe nyang nyoe dendra gagah. Siap untuk dididik. Iganyan wajar hana jeuet keu Quran. Pakon hana jeuet keu Quran? Mualaf. Ha, kena, kena. Sini, sini, tiba. Bangun kau. Ha, jadi nyoe kenalan bak ureueng barô. Laén tu ya peugah haba keu teupeu ngon awak kah. Ha, situ berdiri. Ha. Nyoe iganyan dua geutamong Islam inoe. Inoe isi meuseujid nyoe. Kon puasa barô, puasa nyang ka u likot. Gobnyan hana jeuet keu Quran, wajar, pakon? Karena mualaf. Nyang hireuen ku ilôn, na mualaf laén lom. Nyang trok bunoe seupôt. Hana kutupat bak gampông. Ipeugah haba basa Aceh. Teuh buet Quran jih. Nyan mualaf bukon? Hah? Putra cit? Mualem. Beres. Ha, berarti meunyo hana Quran mualem. Ha, kan mualaf. Mualem. Cam dika. Ha, duek, duek. Ha, hana payah duek keudeh, inoe duek. Sampai ke mayang-mayang. Ha, dipa? Duduk sana. Droe keuraman, meunyoe kungieng ka wét-wét, hana ka beuet Quran, ho jak? Langgot. Ha. Soe peutreun? Pulông peutreun bukan treun keudroe keuh? Dari pat treun? Keunoe ka ngieng, bèk ka tom ka, dari pat? Dari gang raya jih keuh? Ya, ho teubiet? Oh, keunoe teubiet. Oh, dari sideh Langgot, hana deungoe-deungoe, nyoe keunoe deungoe. Na ka deungoe? Ha. Jadi nyang lôn peugah, Teungku Buloh lagèe nyang ka lheueh kujok aneuk murid. Ureueng nyang geulakèe woe, jeuet, woe jok. Aneuk murid ka nyan woe. Sabab perjanjian inoe dayah nyoe kiban. Soe nyang ka jeuet keu gurèe, ka na aneuk murid, maka aneuk murid woe, ngat bantu lôn bèk oh. Lôn peugah bak Teungku Buloh, idroe Teungku Buloh, nyan aneuk murid droe neupuwoe. Geutanyong lé Teungku Buloh, "Meuho kumè?" Hai kupeugah bak gobnyan, "Hai ho neujak droe keunan neuba. Bu neubi." "Kiban cara kubi lom keudroe kutat?" Meunyoe teukeudi bèk iwoe awak nyoe, droe-droe bèk neuwoe. Sabab meunyoe neuwoe, meunyoe ka geuwoe gobnyan, nyoe awak nyoe payah seutôt Teungku Buloh. Geuwoe droe geutok geuplueng meuseu, takirém. Nyang aneuk murid peutrok keudeh. Awak nyang geumè-geumè keu keudeh, putra geupeureunoe-geupeureunoe keu. Nyang lôn peugah bunoe cita-cita Teungku Buloh, gobnyan hawa geuh teuka rayeuk geuh singoh beulagèe lôn. Artinya, ikan keujak keunoe beulagèe lôn. Ka beutôi lagèe lôn, gobnyan yatim, lôn yatim. Tapi kalau nyoe wong pula. Rot sama-sama yatim, ka yatim dua tu. Awai yatim lôn na. Maka geutanyoe harus bertahan nyang lama. Nyang taneuk peugah, nyoe mandum kon gobnyan mantong. Nyoe lôn peugah bak gobnyan, bèk geupike gobnyan hana ngon. Nyoe bèk na lôn kalon inoe dayah, mulai malam nyoe, bèk na lôn rumpok ngieng lé, Teungku Buloh gobnyan sidroe geuh. Pakon, gobnyan gohlom kuat. Nang kayém ureueng nyan até geukli, lôn peugah droe Teungku Buloh gohlom meujen. Hana meujen ku ilôn. Meunyo hana meujen, pakon taneuk kli. Cing nyang awak laén nyang ka jeuet kan ka meuhi-meuhi ureueng na ikli. Nyang awak kah ureueng peue jén? Ureueng. Hi. Kon ureueng, hi. Hi ureueng. Iblih ipeungeut geutanyoe, meunyoe teukeudi ladôm aneuk miet, mak yakin, yah yakin, aneuk kah han item jak, nyan nyang meujen soe? Soe nyang meujen? Aneuk. Ladôm ureueng, ijih item, yah ka jeuet, mai han jeuet, nyan soe nyang meujen? Mai. Ijih item, mak igeutem, yah han jeuet, nyan soe nyang meujen? Yah hai. Mak item, yah tem, aneuk tem, keuluwarga tem, nyang han tem, nek i, nyang meuhantu soe? Nai. Ladôm ureueng sikheun. Ho keuneuk mé aneuk keu manyak-manyak, keuneuk jak jok u dayah. Hai. Bèk kajak mé-mé tucoe lôn jiôh-jiôh that. Nyan trok keudeh deuk hai teupeue pajoh. Meunyo hai kabi bu lé kah, cok puwoe keunoe, kawoe kah-kah ngon sigoe kubi lom. Nyan kon mak nyang meujén, kon aneuk nyang meujén, kon mak nyang meujén. Soe cit? Nèk, ka ié hantu kojét. Nyan sigoe ngon mé aneuk miet nyan, nèk-nèk mé u dayah ngon sigoe tapeubeuet. Kiban ni geuh nyan geujak tham ureueng jak mita ileumèe agama. Geutham ureueng han geubi jak beuet, berarti geuh nyan setuju dengan cara Iblih. Peue teuma cara Iblih? Iblih akan menghancurkan manusia bukan dengan senjata, tapi dia membutakan mata hati manusia untuk tidak belajar ilmu agama. Maka geutanyoe bèk dipengaruh-pengaruh. Nyan 'oh watèe ka reuncana plueng hidayah, beutateupeue tanyoe ka meujén teuh. Tanyoe ka meuiblih. Iblih sedang berusaha sekuat tenaga untuk dikeluarkan geutanyoe daripada saf perjuangan membela agama Allah yang dia ingin bawa bersamanya dalam neraka jahan. Na'udzubillah min dzalik. Tanyoe soe po tucoe? Tucoe Nabi Adam peue tucoe Iblih? Nabi Adam pat geupeugöt lé Allah? Dalam syeuruga. Nabi Adam ho geupuwoe lé Allah? Lam syeuruga, lam nuraka? Tanyoe nyoe tucoe Nabi Adam peue tucoe Iblih? Teumpat geutanyoe pat? Dalam syeuruga. Bèk seutôt-seutôt Iblih. Nyoe kupeubaiat awak kah. Masalah awak droe ka neupiléh syeuruga, neupiléh neraka, itu hak memang manusia. Urusan droe lôn aku abeuet lé, meunyoe kutamong neraka lôn ka hana tutong droe neuh. Meusidroe teungku hana rencana tamong dalam neraka. Tapi kalau ada orang kepingin masuk dalam neraka, wajib bagi geutanyoe ureueng beriman, wajib tanyoe ureueng Islam, meunyoe tabiarkan geutanyoe akan berdosa, jemput dia. Kalau benar dia itu saudaramu, jemput dia, jangan sampai masuk neraka. Nyoe teukeudi meunyoe meuninggai-meuninggai lôn awak droe keu nyoe, teukeudi lôn hana lé ku. Sabab meuninggai nyan jeuet barangkajan. Bèk kameupake-pake. Bèk kameudawa-dawa. Lôn ma, lôn yah keu inoe. Lôn yah. Bunda Abang Muzani nyan mak keu ikah inoe. Nyang gurèe-gurèe inoe nyan aduen keu. Bèk kapeuulo-ulo. Hana sama ureueng nyoe tangani ngon lôn tangani lôn. I dewan guru cit kayue peuteubiet, kana kupeugah ureueng neuk peuteubiet. Sabe-sabe lôn peugah memang nyoe cit teungoh lôn preh-preh, teungoh lôn peuteun-peuteun. Meunyoe dewan guru didobrak lôn, teupaksa lôn payah lôn peuteubiet. Pakon? Daripada han geutem seumeubeuet lé. Reuloh ureueng duek. Nyoe teungoh tapeugöt peujuangan. Sama-sama geutanyoe tameumbela-bela, tameukalon-kalon. Dan nyoe lôn sampaikan malam nyoe, tanyoe na ngon. Artinya nyang seleting na ngon geutanyoe singoh beungoh payah tarawat di rumoh sakét Bireuen. Soe? Teungku Ridwan. Sampoe Niem, Teungku Sampoe Niem tanyoe kheun. Gobnyan payah tajak rawat karena sakét agak brat bacut, payah operasi di Bireuen. Lôn berharap sesama geutanyoe nyang bèk peugah-peugah hana, meunyoe hana lakèe bak lôn, padum peukat. Beuklam na tayue jak gurèe. Tayue bri thèe, malam nyoe nyang kon péng céléng, péng céléng nyan lagèe biasa. Tidak ada pemerasan. Saya sedang berusaha. Lôn teungoh lôn usaha. Ureueng droeneuh beugöt akhlak. Kiban makna beugöt akhlak? Sayang kepada orang lain. Ureueng meuiman leubeh göt sakét droe geuh daripada sakét syedara geuh. Hana mungken kadang tanyoe tajak keudéh rumoh sakét dan meunyoe tajak mandum pih han lôt, ci jok seudeukah ubé-bé mampu. Ubé-bé na kuasa. Uroe nyoe sakét gob, singoh sakét geutanyoe, ubé-bé na mudah. Dub nyang meusapat eunteuk, tajak intat singoh u rumoh sakét. Nyoe ka lôn peugah pengumuman langsong. Maka di sinoe, meunyoe taneuk peugah ceurita bunoe, lôn watèe lôn jak u dayah, ya, kôb yakin lôn, lôn jak u dayah. Lôn nyang lakèe bak mak, lôn nyang lakèe bak ayah. Ayah lôn watèe nyan hana seutuju geuh lôn kujak u dayah. Pakon? Ayah lôn peugawèe. Ayah lôn peugawèe sikula. Gobnyan hawa geuh aneuk beulagèe gobnyan. Pakon? Ié ayah lôn karena keluarga-keluarga ayah lôn ramé peugawée. Jelaslah, ié gobnyan geuneuk peujeuet lôn, geuneuk ié intat sikula lé gobnyan jak. Dan dukungan daripada keluarga dan ayah lôn kon teukon jak beuet untuk jak sikula. Tapi keluarga mak, na peugah, hai meunyoe hana ijak sikula lé, jak beuet pih jeuet. Hana brat that geupaksa sabab lôn nyoe aneuk gob, hai aneuk yah. Ié mak lôn, karena keluarga kamoe keluarga ureuëng jak beuet, geupeugah, ijak ju dayah. Watée nyan, watée lôn jak beuet thon 92, jaklah u dayah Kuta Krueng. Singkat cerita, jak u dayah Kuta Krueng. Ureuëng gampông lôn i Lueng Teungoh, ha, mendukung. Manyak lôn that até lôn jak. Ha, ubé Teungku Buloh, ubé ureuëng nyoe lah. Tamat SD. Meuijazah hana geukutupat lé, na tamat lé hana. Ha, geupeugah lé ureuëng na tamat, man lé nyoe hu. Beudôh jak teukeudeh u Kuta Krueng. Trok u Kuta Krueng. Keupingin ayah lôn, adak jeuet lôn beujeuet sambong sikula. Ureuëng di dayah Kuta Krueng nyang na neupeuizin watée nyan aneuk miet teubiet dari dayah untuk jak u rumoh sikula, jak sikula SMP u Keudè Ulèe Glé. Dari Kuta Krueng jak u Keudè Ulèe Glé jiôh, ka lagée awak droe ka jak sikula keunan. Payah wé tangieng. Aneuk miet nyang jeuet mé tangieng u dayah teumasok lôn. Lôn sidroe. Neulakée izin bak abu untuk jak sambong sikula. Neupeuizin lé abu. Tetapi tidak bertahan lama. Aléh sibuleuen na lôn jak sikula, dudoe ka han ék lé kuwé tangieng. Ka hana lôn tem jak lé. Jak beuet treuk. Beuet tok. Lôn magun han jeuet. Ha, han jeuet lôn tagun bu. Hana tadeungoe watée nyan. Karena gohlom na ureuëng peurunoe. Watée nyan meurunoe magun, meurunoe teumeurah, meurunoe dumpeue-dumpeue. Ubé-bé jeuet teuka han jeuet klik lé. Kan kuklik cék-cék, bubé raya kuklik. Hana kuat tamong lam bilék, kuat meusom, i luwa kudong ngon dihi lé ureuëng. Lôn ka kuklik. Ho kulakée jak, kulakée woe keumbô. Tapi até kulakée nyang tah kuwoe sit. Nyan babah kuwoe keumbô, woe keumbô, woe keumbô, lôn kujak lé, woe keumbô. Óh até ka inak puwoe lé ureuëng. Hang dewa. Sabab ilôn hawa lôn beumalem. Nyan cita-cita. Makanya ilôn watée lôn jak phon nyoe awak droe keuh, maksud jih meunoe. Sebelum geutanyoe lama tinggal hana cita-cita, maka gantunglah cita-cita geutanyoe ilée, tanyoe udeb dalam dunia nyoe, leubeh-leubeh bak tamita ileumé agama, mesti ada orang yang kita idolakan. Kalau tidak ada idola dalam kehidupan, maka kepastian untuk berhasil nyoe minim. Beuna idola geutanyoe. Ilôn watée lôn beuet jameun, idola lôn. Ilôn sabab Rasulullah lôn deungoe-deungoe. Hai peue lagée awak droe keudeungoe cit. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, ayah Abdullah, mak na Aminah, nek Abdul Muttalib, lahé di Mekah, wafeuet di Madinah. Ha, lam Quran kiban neupeugah, adakah boleh kita mengidolakan selain daripada Rasulillah? Jawabannya tak boleh, kecuali pada tiga masalah. Ha? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Nyan meunan lam Quran. Jadikan Muhammad kekasihku, kata Allah, sebagai teladan dalam kehidupanmu. Artinya, lé geutanyoe mesti tateladani Rasulullah daripada segala aspek kehidupan. Kalau kita kepingin menjadikan diri sebagai pengikut Rasulullah yang sebenarnya, tidak ada cara lain untuk memantapkan ikutan geutanyoe, untuk tapeubeutôi ikutan geutanyoe, kecuali kita terus-menerus mempertahankan, melakukan apa yang diwasiatkan oleh Baginda Muhammad. Peue neupeugah lé Nabi? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Kalau kamu benar umatku, aku pesankan kepadamu. Nyoe geupeugah bak geutanyoe oleh Rasulullah dalam hadis. Meunyoe gata beutôi umat lôn, perintah lôn bak gata, bék karu dua di teungoh uroe kiamat. Jak mita ileumé, hai hamba Allah, Allah, mulai lahé kah u donya sampai ngon kalub dalam alam barzakh, hana piôh-piôh jak beuet. Memang nyoe hana piôh. Ilong lôn pike ka piôh jak beuet nyoe. Lé lôn jak beuet u Kuta Krueng dudoe minah u Mudi. Nyan trok u Mudi nasib mantong sama. 2 thon di dayah Kuta Krueng dudoe pinah u dayah Mudi. Neulakée izin lé keuluwarga lôn, neutanyong bak Abu. Nyoe ho teumé. Watée nyan ureuëng nyoe neukheun neuhôi lôn, kareuna manyak lôn. Geuhôi lôn, nyak thon. Ho teumé? Neujaweueb lé Abu, puwoe u dayah Samalanga. Abu nyang bi pilihan. Abu nyang bi pilihan, beudôh lôn geupuwoe lah u dayah Mudi. Watée di Kuta Krueng, Abati nyang ba. Watée lôn ka pinah u dayah Mudi, nyang mé lôn u dayah Mudi, abi di lôn teungoh, adik mak lôn. Ngeri that trok u Mudi nyan. Hana sama ngon i Kuta Krueng. I Mudi nyan hana ipeurumoh ureuëng. Hai tanyong bak gampông teuh. Kon sombong, beu tanyong. Hai reumpok tanyong jai that ureuëng. Hana eu-eu teugok. Ureuëng ban trok nyan hai jeuet hana tanyong. Pajan trok ngon nunggu, hai tanyong. Koi balek tanyong, kah pajan trok keuh. Na ureuëng ban trok imé tah. Tah bahu. Nyan ureuëng nyang na idéh hana jeuet tanyong. Pat gampông droeneuh? Keupeue gampông lôn kah? Ibalah tanyong. Kon tah-tah bahu ndoh ureuëng barô. Ikah pajan ka trok keuh? Hai lôn nam tiga minggu kah. Pat bilék keuh? Idéh bak tagoe jih, lumboi padub? Lumboi bulan. Glah tah ka ibeut? Glah belée nyan. Soe sambeu bunoe coro? Hana kuturi. Oke. Pakon nunggu neng meunan? Aku pikir hana isambeu, rupa jih ka kurai. Hana jeuet neng. Ureuëng ramé-ramé. Ilong nyang keusidroe keunan. Lôn peulajaran peurtama kuteumé dayah Mudi, i'rab. I'rab fi'il mudhari. Yadribu fi'il mudhari marfu'. Buet jih peurafa' fa'i peunasab khabar. Pajan marfu'? Tanyoe biasa tapeugah pajan? Keutika sunyi amé nasib dan amé jazam. Yadribu fi'il mudhari marfu'. Pajan masa marfu'? Ikheun lé awak, sabab i'rab nyan kan sidroe tapeugah bah. Hai teungoh ta-i'rab kitab. Lheueh seumayang asa, bak bilék ikeue nyan, ilong bilék ilikot nyan, lôn deungoe teuk awak nyan i'rab. Yadribu fi'il mudhari marfu', pajan masa marfu' entrok kupeugah kok magui lé. Nyan sidroe wai. Kubeudôh lôn kuwoe bilék kutanyong bak abi. Hai abi. Ah, meunan. Ah, hai apa? Lôn apa lôn hôi? Kan abi beutanyong. Hai apa? Peue? Gura that i'rab awak nyan. Ilong nyang ka kuteupeue Kuta Krueng, yaf'ilu fi'il mudhari marfu', pajan masa marfu', keutika sunyi amé nasib dan amé jazam. Trok u Mudi, pajan masa marfu', entrok peugah nyang meunoe lé. Ya meugun lé. Lôn tanyong ilong. Hana sama ngon i'rab i Kuta Krueng ko. I Kuta Krueng kiban i'rab. Hai yaf'ilu fi'il mudhari marfu', pajan masa marfu', keutika sunyi amé nasib dan amé jazam. Awak nyan peue peugah? Yaf'ilu fi'il mudhari marfu'. Pajan masa marfu' ipeugah, ya magui lé entrok ipeugah. Nah, nyang beutôi nyang teuh lôn tanyong. Nyan teungoh sakét utak. Nyan awak i'rab nyan teungoh sakét utak. Ilong kupike teumalam meunan keuneuk i'rab. Rupanya ka salah. Makanya nyang geubolehkan taidolakan ureuëng nyang berilmu. Karena orang berilmu ini adalah orang yang mengidolakan Rasulullah. Dang-dang trok tanyoe keudeh. Lagée geutanyoe hawa teutamé bola. Yang namanya ureuëng galak-galak main bola, tentu saja dia punya idola sendiri. Idola kamu siapa? Dalam pemain bola? Kante. Iki mantroi keunoe Kante nai. Kante ye. Pane awak Kante nyan? Pak kampung. Putih ka bukai kai Kante. Ureuëng hawa ureuëng main bola nyoe geupeugah droe nyan teupuplueng bola hi Ronaldo. Main bola. Lalu ke Badri. Ha, nyan teupuplueng bola, peuiseuk bola lagée Ronaldo, ôk lagée Ronaldo, buhop. Lumbui-lumbui bajée, bajée Ronaldo. Mbloe bah meh, yur bai deungoe yumi. Beuhilah meuteuk. Nyan teutamong lapangan sigohlom plueng na cép-cép gaki lé siat. Nyoe keudeh meu ngon budoe. Até sipak bola ka tan keunong. Hai, meurot droe. Tetapi karena kepingin menjadi Ronaldo, dia tak henti-hentinya untuk olahraga. Nyan ho ijak imé bola i. Hana bola biet-biet, hana bola kulét imé bola tong, hana bola tong boh lupieng itipak. Hana boh lupieng, kupiah, kupiah bijeuet. Plastik, cok bola, cok plastik laén pasoe dalam, sipak-sipak. Nyan lé ureuëng nyang hana sapeue na. Maka tanyoe bak tajak beuet nyoe tanyoe beuna idola. Payah tapareksa idola tanyoe pakriban. Nyang peureulée tanyoe tanyong, kenapa Allah memerintahkan kita selaku hamba-Nya, umat daripada baginda Nabi Muhammad, kita tidak boleh mengidolakan yang lain kecuali hanya boleh mengidolakan Nabi Muhammad? Apa yang Allah Taala suruh idolakan bak Rasulullah? Semua aspek kehidupan. Cara Nabi pajoh makanan, cara Nabi neumanoe. Siapa Muhammad sebenarnya? Muhammad adalah orang yang termulia, siapa pun makhluk yang ada dalam dunia. Dia adalah manusia terhebat. Beliau adalah manusia yang paling hebat. Bukti kehebatan beliau, sampai dengan sekarang, tak ada hitungan dengan kalkulator ataupun mesin hitung semuanya yang bisa menghitung jumlah orang memanggil nama Nabi Muhammad. Rata lungki ureuëng peugah-peugah keu Nabi Muhammad. Itanyoe tanyoe mulai tapeugah lom. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Berarti beliau ini orang hebat. Ureuëng nyang cinta kepada Nabi uroe malam geuseubut nan Nabi. Para pembenci, mereka juga menyebut nama Nabi. Ijih caci maki, tapi Muhammad terus dibicarakan. Muhammad, makhluk Allah yang terviral di ateueh rhueng donya, dari awai mula donya sigohlom na donya, hingga dengan ba'da kiamat. Sampai-sampai dubna viral Nabi Muhammad, nama beliau terpampang secara nyata di tiang-tiang syurga. Siapa yang melihat? Nabi Allah Adam. Watée Nabi Adam ban deuh neukalon bayangan-bayangan warna nyang na dalam syurga, yang nampak di depan mata Nabi Adam. Kalimat yang terbaca pertama, Allah, Muhammad. Geutanyong lé Nabi Adam, "Soe Muhammad?" Pun jaweueb lé Allah Taala, "Wa rafa'na laka zikrak." Dubna derajat Nabi Muhammad, di mana tertulis nama Allah, di situlah akan berdampingan dengan nama Nabi Muhammad. Nyan ban manyang neupeuék derajat lé Allah. Maka tanyoe dalam beuet. Ha, nyoe tameudoa, meunyo hana halangan sapeue, ha, meunyo teukeudi ék sehat teumandum. Ha, nyoe maghrib, lheueh maghrib tanyoe taék beuet. Beuet peue? Beuet kitab nyoe dan selanjutnya. Lôn ci bi gambaran bak ureuëng droeneuh. Arti jih taci meupeugah-peugah. Soe tu'oh, kadang bak tapeugah-peugah nyoe daripada pengalaman-pengalaman. Ha? Pengkaderan santri, nyoe ureuëng droeneuh nyang baru-baru. Ngat neutu'oh hadapi kiban masalah. Mai lôn, lôn tu'oh hadapi mandum? Han nyan. Nyang peureulée lôn peuingat, ureuëng droeneuh woe dayah nyoe singoh. Kon lagée nyoe Teungku ramé. Kon awak bilék teutap woe gampông. Kita pertama sekali memulai di gampông, lagée droeneuh mulai jak keunoe dayah. Sidroe neuneujak, maka até neuwoe trok keudeh u gampông pat nyang neuduek singoh pat nyang geupeuduek lé Allah, juga sidroe. Kiban cara geutanyoe bangkit? Maka geutanyoe harus bersahabat. Tanyoe beuhék lam dayah. Hanjeuet manja-manja. Masalah meuseu dipeulunco lé ngon, dipeulunco meunoe, dipeulunco meudeh. Na ureuëng deuet. Biasa nyak na ureuëng deuet lam donya nyoe. Leubeh-leubeh inoe lam dayah. Watée trok lam gampông, karu geutanyoe hana teusoe-soe ureuëng. Yang jelas tantangan itu selalu ada. Kadang-kadang singoh keluarga droe teuh. Na tanoh geutanyoe beu. Tanoh pusaka ureuëng chik teuh. Tapeudong balée bak tanoh pusaka ureuëng chik, hai bi lé aduen teuh. Ikheun barang-barang kapue keu geutanyoe, sanggup pertahan apa enggak? Sanggup bersabar ataupun tidak? Beutôi bak geutanyoe, salah bak ureuëng laén, gét bak ureuëng nyoe, hana gét bak ureuëng jéh. Yang namanya demikian, itu semuanya ada. Na rugoe watée, hana rugoe inoe lam donya nyoe. Na ka tujan pajan rugoe? Di saat semua pintu syurga telah terbuka. Delapan pintu syurga Allah Ta'ala buka lebar-lebar. Kita yang namanya orang yang hadir dari dunia sudah menginjak kaki di blang padang mahsyar, sudah menginjak kaki di alam mahsyar, tetapi tak ada satu pintu pun yang tertulis nama kita. Itulah kerugian yang sebenarnya. Nama geutanyoe, naudzubillah min dzalik, terpampang di dalam lembah neraka. Nyan yang sangat menyakitkan. Taharap-harap lé geutanyoe bereh, dudoe ka tan bereh, persiapan hana taba. Maka tanyoe dalam udeb nyoe, dalam tajak beuet tanyoe beuna lumpoe. Ék malém ilée lôn nyoe, insya Allah nyoe, meunyoe ka patéh syarat, nyoe lagée meutuléh lam kitab tatem peubuet, além. Peue teuma makna além? Makrifat teuh. Malém nyan kan gara-gara taseumeubeuet, kan gara-gara jeuet taseumeubeuet. Nyan jeuet tabaca karena jeuet tamulang. Allah Ta'ala neubri keuseumpatan. Makanan tatem jaga, hana tapajoh macam-macam, hana troe-troe that. Tatem puasa Senin Hameh, singoh pura. Ha, singoh bék na tadeungoe ureuëng hana beusaho. Mantap, na ngobrol. Nyoe seurentak pajoh beusaho. Ha, meunyoe teukeudi han sebu, tagun balek. Ha, treun beuet, ha, poh 1 lheueh mulang, ha, pajoh beusaho mandum, peue nyang na mudah. Teungoh beungoh bék na ureuëng nyang hana puasa. Nyan peuraturan dayah, meunyoe ka langgar, hai kadang inoe dayah nyoe. Ilôn lôn peugah bak ureuëng droen nyang baru-baru trok. Jameun lôn peugah bak peureuté Teungku Peudada. Nyoe lôn peugah bak ureuëng nyoe. Bak Teungku Banda dan ureuëng-ureuëng nyoe laén nyang glah na. Até ban trok sama lagée ureuëng droe nanti, ureuëng droe nanti ka mangat hana lé neubloh lé ie. Watée ureuëng nyoe jameun ho nyang geubloh ie, karena gohlom lheueh tatambah hana péng teuk. Tamutang rata sagoe tatambah. Alhamdulillah uroe nyoe ka meuhi sari walaupun mantong meu-ie. Karena hana mampu teuk, meubilék gohlom ie tapeugöt. Lôn lôn peugah bak ureuëng nyan jameun. Nyang na balée watée trok ureuëng nyan, saboh balée raya, balée musala awai. Dudoe tamah balée laén na dua boh. Tamah balée ôn na saboh, peuet boh tok balée. Masjid nyoe gohlom na. Ureuëng droe uroe nyoe na ék beuet nyoe ateueh granik nyoe. Ateueh granik wakaf nyoe, nyoe tawakaf gob jaga beugöt. Bék kuto-kuto masjid desya teuh. Nyang peurtama nyoe ka geupeumilék keu Allah Taala. Tanyoe wajéb tajaga amanah Allah. Soe nyang beuet lam seumeujid bék poh-poh jamoe. Lôn peugah bak ureuëng nyan jameun. Meunyoe ureuëng droe neupatéh, neudeungoe lagée tapeugah, seumatéh neuh, neutueng seumayang sabe-sabe, ngat trang até. Lheueh neutueng seumayang, meunyoe ék neuseumayang sunat dua rakaat. Hana neuseumayang sunat, neucok Quran neubeuet, hana neubeuet neumeuseulaweuet. 5 thon tinggai droeneuh inoe sajan lôn, bék neuwoe-woe gampông, meunyoe memang hana beutôi-beutôi peureulée. Bék neumeupaké-paké, bék neumeudawa-dawa. Nyang seutia deungon iéleumé, neujaga kitab, neujaga iéleumé, neujaga amanah. 5 thon droeneuh tinggai inoe, lôn yue seumeubeuet ureuëng droeneuh. Lôn keuneuk teh nyoe peue kon jeuet neubaca seala kadar. Uroe nyoe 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 kon. Ék nyoe teuma jeuet taseumeubeuet glah limong. Alhamdulillah. Bacut-bacut sira meurunoe. Nyang hanjeuet lôn yue tanyong. Putra nyang hanjeuet, nyang hanjeuet tanyong. Ha, lôn yue mula. Jok lah glah. Glah sa, glah sa watée nyan. Glah sa barô tajok keu ureuëng glah limong. Geupeubuet jih bacut-bacut. Na meupadum-padum droe nyang ék glah seumeubeuet. Beungoh ngon seupôt nyang seumeubeuet ureuëng glah limong. Antara ya dan tidak. Ya, ya galak gata tayue. Teumasok nyang han tem seumeubeuet keumatang. Keumatang rayeuk. Geupeugah, "Lôn kujok seumeubeuet hai ku." Meunyoe han katem seumeubeuet, kaci bileueng ubena péng lôn nyang ka kapeuhabéh, ubena breueh lôn nyang ka kapajoh, pulang mandum, beudôh jak woe, bék lé tinggai nyoe. Pakon, lôn peubeuhe. Hanjeuet lôn biya paki, neumeurunoe, pat nyang hanjeuet neutanyong. Neubeudôh na ék, nyoe uroe nyoe ka bajuri neuseumeubeuet ureuëng nyoe. Nyan kan seumeubeuet, kan geuseumeubeuet meusti lagée geuseumeubeuet lé gurée-gurée peunoh. Sira geumulang. Kita mesti mengejar waktu. Berarti ureuëng nyang seumeubeuet bajuri lawét nyoe, lé haji nyoe ka geuseumeubeuet kitab glah lhée, kitab I'anatut Talibin. Seiring dengan berjalannya, droeneuh neubeuet, ureuëng laén neupulang, neupulang ureuëng droeneuh. Insya Allah akan ada pemantapan karena le taulang-ulang. Nang keujeuet bék tahe-tahe. Bék tatahe-tahe trok dayah tayue mulang nyan kan keu lôn nyan. Awak nyoe nyang ka lheueh ngieng. Watée nyan lôn paksa droe. Lôn meujaga, adak hék lôn meujaga lom. Lôn ulang ureuëng nyoe siat. Meunyoe na watée lôn duek siat lôn peugah haba ngon ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet keu gurée droe keu uroe nyoe. Mereka adalah orang pertama, generasi pertama. Ratusan cit ureuëng nyang bertahan, alhamdulillah, geukeubah lé Allah Taala keu ngon ureuëng droen, keu ureuëng peugah-peugah bak ureuëng droen. Na leubeh kureueng 25 droe, nyan generasi phon. Alhamdulillah. Ha, walaupun lé ureuëng nyan, tapi uroe nyoe sampai ngon uroe nyoe, ureuëng nyan mantong lôn akui, dang-dang lôn peuteubiet nyang batat-batat. Hana meuhai-meuhai ureuëng inong. Meunyoe mengganggu peraturan, adak barangkasoe peuteubiet. Lanjut. Oh, watée geupeugah lé ureuëng nyoe nyan bék ka pike lé ureuëng droe keuh, nyan gak peugah keu gura-gura. Meunyoe awai baroe jih, até na ureuëng batat-batat, nyoe ureuëng nyoe geurumpok galak. Na dokah nyang meudeh, nyang kuseupot putôh cabeueng geureudôk. Hana cukéh-cukéh, seupot cit, kuundang ureuëng. Peue peuman bak mi, nyang na aneuk Hidayah Ruhul Mudin, tulông jak keunoe siat, nyoe aneuk droen payah kuaja. Sabab ipeungeut ma, ipeungeut yah, bak ayah ka pike na Hidayah, meukupeudong teubalée, meukuseupot teuh. Sidroe ureuëng sikrek cabeueng geureudôk. Meunyoe hana habéh hana kupiôh. Meusidroe han jiyue balée. Lôn undang ureuëng polsek. Lôn yue ngieng. Na beutôi cara seupot ureuëng nyoe? Hôi neulapor, si keu polisi kuseupot. Peugah meunyoe lagée nyan batal ya, biang meunyoe bak droe keuneuk kubuet ka kulimbak jadi. Pengkhianat namanya. Artinya siapa pun han galak ai keu geutanyoe nyan. Meunyoe geutanyoe le that masalah, le that tapeugah alasan, le that nyoe, le that jih, tak ada orang yang nyaman dengan geutanyoe. Imeudoa lé ureuëng keu geutanyoe hana gét. Maka ureuëng droen nyang ka trok keunoe, insya Allah malam singoh tasambong. Lôn kibi peungalaman lôn keu ureuëng droen. Nyoe keupada nyang barô-barô, nyang awai-awai nyoe beujeuet keu ulangan. Di saat mawe, hana peudeh neuk lagée peudeh lôn. Watée peudeh lôn jak beuet jameun. Watée lôn peudeh jameun lôn jak beuet. Hana teuleupah peugah pih, seudeh that. Bajée teusaboh. Beukah tacok. Leuweue ka beukah. Talipat ngat bék deuh. Lôn woe ngon silop tuha. Silop-silop simeunan-meunan. Hai ubé-bé na péng mak lôn. Ngon nyan. Beudôh balek u dayah. Breueh tijik bak, breueh pasoe lampang, peuduek ateueh bahô. Na boh iték masen, boh iték masen geubi. Hana dapur-dapur umum. Mah na geupeugah dapur umum lagée bak geutanyoe? Hana. Pakon? Hana watée nyan. Maka masing-masing mempertahankan diri. Lé gurée-gurée lôn pian yatim tu. Mempertahankan diri hanya meminta maunah Allah, lakée pertolongan bak Allah, lakée kekuatan bak Allah Taala. Geubi boh iték masen teumeudoa boh, beudôh mé u dayah, geujong keu masen, geupeugah sambai beu, nyan nyang na. Sambai toh, eungkôt that. Meunyoe hana patéh ata lôn peugah, nyang tukang peugah sambai keu lôn mantong udeb nyoe. Lôn meudoa, dan lôn pakat meudoa bak ureuëng droeneuh, beupanyang umu beu ibadat. Meunyoe memang gobnyan geucok pulang lé Allah beuseulamat iman, mak lôn. Ha. Umi lôn. Nyan mak lôn nyan gobnyan ureuëng pih sambai. Hana eungkôt nyan i dalam, sambai tu. Cok sambai nyan ilôn mé u dayah, sambai kosong. Nyan nyang na mudah. Boh iték nyan, boh iték geubi lé minek. Meunyoe na boh manok geucroh, geuboh lam sambai nyan, cok mé u dayah. Tapeuseuku mata tathot, sampai kreueh sambai. Ka abéh sambai nyan, baru tapeugah u gampông. Nyan pih hana teupat kirém beurita. Nyan keuh jeuet cukup keucewa ku ilôn. Meunyoe kungieng awak kah, biôk hana paih makanan ka beudôh ka meurunéng. Nyoe keunong paleuet. Kon jak meuseunang-seunang keunoe dayah. Lôn kujak beuet jameun. Kupajoh bu cot uroe nyan, mantong na gurée lôn, dan titrok-trok ureuëng nyoe ngon lôn. Ha, jeuet tanyoe. Dan sabab nyoe tanyoe hana peureulée luwak thom. Lôn nyak cot uroe kupajoh bu ngon bada. Awak kah na kapajoh bu ngon bada dah? Na kaduri, pisang goreng. Ha, lôn bahasa droe ku bada. Ngon bada nyan lôn pajoh. Geupeubloe bada watée nyan, 203 krek. Nyang na péng 200, bloe bada lhée krek, pisang goreng. Lôn magun saboh tông tujoh lôn, nyan pisang goreng nyan plah. Ngon sarimi tho, sarimi tatagun bunoe beungoh. Kuah hana lé ka tho. Meunyo tapajoh si habéh aju beungoh nyan. Tapi karena hana makanan cot uroe, nyang na tok bu, nyan sarimi nyan kubah. Pajoh bacut, kubah. Eungkot hana lé ka abéh, cot uroe ka teuntée, eungkot ka pasti hana. Sarimi nyang ka kreueh, karena hana lé kuah. Tujoh, na tinggai ubé noe kamoe plah tujoh ngon sendok. Bagi saboh cak sapo. Alah urat watée nyan hana poto. Meunyo na poto, lôn poto, lôn peuleumah bak awak kah tantang kuat peungeut-peungeut. Nyang keujeuet lawét nyoe lôn poto-poto nyoe keupeue? Ngat jeuet keu seujarah ka teuingat. Lôn peugah-peugah video cék nyoe keupeue? Keuneuk tanyong, até ka seumeubeuet teungoh. Nyang ka klik jameun lagée uroe nyoe, nyoe kah? Nyang jameun peue nyang kupeugah hana ka beuteh? Mak-mak keu ka deuet, yah-yah keu ka deuet, ngon dewan guru ka meudawa. Ka peugah keuneuk peuluwang, nyoe ka seumeubeuet goe, nyoe kah nyang klik jameun? Itu sebagai bukti yang bahwa kita pernah melakukan perjuangan. Beuhebat geutanyoe nyan. Lôn ngon bada lôn pajoh bu, lôn mutang. Pajan lôn bayeue bada nyan? Thon 2008. Lôn mutang thon 97, 2008 baru na ngon lôn bayeue. Bada, pisang goreng ngon lôn, bukon gurée lôn. Gobnyan geucroh bada ureuëng Lhok Sukôt, ureuëng Blang Jruet. Nan geuh Teungku Min. Meunyo kamoe kheun Teungku Min, Teungku Min croh bada. Karena gobnyan geucroh bada. Geucroh bada nyan keu makanan ureuëng hidayah. Nyang na péng geupeubloe, nyang hana péng geumeuseudeukah. Teuma padum tajeuet lakée dari tabé. Ka keu tamutang, bayeue thon 98. Meureumpok lôn watée lôn jak u Blang Jruet. Lôn bayeue ata nyan. Na mudah rezeki bi ulée Allah, geuneubri lé Allah, lôn bayeue. Awak droe ka hana ka pajoh bu ngon bada inoe. Kalau lôn peugah leubeh-leubeh ureuëng tinggai bak dapu umu. Beurangkapat ureuëng droe neucok makanan, neupajoh makanan. Bék meucéh-meucéh that. Berusahalah untuk bertahan. Karena nyang teungoh tabeuet lagée nyan peue? Saidina Umar neupajoh makanan, beungoh lhée boh am, cot uroe lhée boh am, seupôt lhée boh am. Meunan kheueh para sahabat-sahabat. Karena makan bukan untuk kenyang, tapi makan untuk mempertahankan ibadat kepada Allah Taala. Kon pajoh poh-poh droe. Na deungoe mandum? Ha, nyoe meuulang, nyoe meuulang, nyoe lôn nilai cit. Nyoe ka tamong dalam ujian. Bèk treuk até hana ikhlas dawa ngon ureuëng laén. Nyang gohlom jeuet Quran, tulông neuk bukon meurunoe beu yakin-yakin. Jatah nyang hana lôn teurimong. Nyoe cukôp hék tamita gurée Quran. Meunyoe teukeudi lôn cok gurée Quran awak glah 6 ataupun awak glah 5, awak nyoe payah ibeuet droe. Karena i dayah tanyoe hana tapeugét glah Quran. Nyang tateurimong ureuëng-ureuëng ka jeuet Quran. Teutapi karena ka geumé gohlom jeuet Quran, teupaksa payah tapeutreun gob teungoh iék beuet, tayue jak peubeuet Quran awak droe kheueh. Meunyoe ka meulalée han ka tem beuet lagée lôn peugah nyoe, awak droe kheueh woe gampông ilée até ka jeuet Quran, meunyoe reuncana balek lom keunoe, lheueh jeuet Quran balek lom keunoe. Nyan hana payah. Hana gurée. Wék, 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 wék dinoe. Beungoh. Bék kapet até geupeurunoe Quran. Nyoe lôn peutanggong jaweueb bak glah 5, glah 4, glah 3. Glah 6. Ureuëng nyang hana jeuet Quran, meunyoe hana meu'oh cara peurunoe, awak droe keuh mandum malam nyoe, nyang hana jeuet Quran, nyang ka teu'oh deungoe haba lôn, nyang ka muphom bahasa, hana sie nyang hana muphom. Treun meuulang treuk, treun beuet treuk, awak droe keuh mandum, kok beudada, banda, peusapat that awak nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk bacut. Bék teuh kudhon ri klik, kupasoe keu taméh balée. Ha, bék nyang cék-cék that. Oh, meunyoe teukeudi hana klik-klik jeuet. Eunteuk treun beuet, awak nyoe peurumpok ngon lôn. Insya Allah, lhée malam jeuet ikheun Quran. Meunyoe han jeuet, kutu'oh ilôn. Jeuet, insya Allah jeuet. Kiban cara neupeugah biar lhée malam neupeurunoe, meunyoe han jeuet lhée malam, tiep han jeuet, han jeuet, tiep jeuet keuh. Hana ka tu'oh aju keu han jeuet nyan. Kiban neupeugah ngat jeuet, kutu'oh peugah keudroe ku. Sampai jeuet keuh. Kadang tiep jeuet ka apai ju. Pakon ku ilanya. Peue patai bubinong raya hana jeuet Quran lah. Dengar kau ni. Ha, diba? Nanti turun ngaji. Ha, sudah selesai semua? Ngulang Al-Quran sama Abiya, semuanya. Nyang hana jeuet Quran lom, perempuan ngon lôn kan. Teumalam, Hameh. Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu. Malam Senin, ka jeuet kheun keudroe. Meunyoe han jeuet, nyan kan salah lôn, salah droe keuh. Putra kejadian, wallahu alam. Malam Senin dak. Na ka deungoe mandum? Oh, meunyoe meunan peraturan biar lôn kuwoe malam nyoe. Hana masalah, eh. Nyan na RBT woe ju. Nyan inoe tateurimong kon ureuëng beu. Tateurimong ureuëng nyang reuncana jak beuet dan hawa geuh keu jeuet, nyang beujeuet kon buet lôn geubri lé Allah. Semoga beubeureukat geubri lé Allah. Ha, beuistiqamah, beuneubri ileumèe nyang beumanfaat, beujeuet tatulông umat Nabi Muhammad, sira tapeuglah droe daripada apui nuraka. Wallahu.